En RDC, l'ancien président de la commission électorale s'est allié ce vendredi à Nairobi à 7 groupes armés, dont le M23, mouvement actif dans l'est du pays et soutenu par le Rwanda. Cette nouvelle alliance politico-militaire à quelques jours seulement de la présidentielle prévue le 20 décembre prochain affole la toile et attise le spectre d'une violence post-électorale. Dans une vidéo relayée sur les réseaux sociaux, Corneille Nangaa annonce le ralliement de 17 partis politiques et 2 regroupements politiques. Alliance Fleuve Congo, cette nouvelle plateforme doit, selon son fondateur, sauver la RDC qui navigue dans une instabilité chronique depuis 3 décennies, principalement en raison de la faiblesse et de l'absence de l'État, rétablir sa souveraineté et en finir avec l'insécurité. Depuis son exil, Corneille Nangaa n'a cessé de multiplier les piques contre Félix Tshisekedi, dont il avait proclamé la victoire à l'élection présidentielle de décembre 2018.